Пӗлтӗр республикӑри ҫулсем ҫинче 1236 авари пулнӑ. 1633 ҫын аманнӑ, 132 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫуран ҫӳрекенсемпе, ӳсӗрсемпе, ачасемпе пулнӑ инкексен шучӗ ӳснӗ. Пӗчӗккисем ытларах чухне машинӑра ларса пынӑ е велосипедпа ярӑннӑ чухне инкеке ҫакланаҫҫӗ. Паллах, авари сӑлтавӗ ытларах чухне правилӑсене пӑхӑнманнипе тата тимсӗр пулнипе ҫыхӑннӑ. Анчах ҫулсем япӑх пулнипе инкек пулни те сайра мар. Ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерес тӗллевпе «Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем» наци проектне йышӑннӑ. Вӑл республикӑра виҫӗ енлӗ пурнӑҫланать. Шӑпах ҫулсем тӑвассишӗн «Ҫулсем» регион проекчӗ яваплӑ. Унпа килӗшӳллӗн регион тата муниципалитет хушшинчи тата Шупашкар агломераци чиккинчи ҫулсене юсама юрать. 2024 ҫул тӗлне республикӑра регион тата муниципалитет хушшинчи пахалӑхлӑ ҫулсен тӑршшӗ 790 ҫухрӑмпа танлашмалла. Ку ҫак шайри ҫулсен ҫурри. Шупашкар агломерацийӗнче тепӗр ҫавӑн чухлӗ. Ку мӗнпур ҫулӑн 85 проценчӗ. Ҫулсем наци проектне республикӑра пурӑнакансем ыттисенчен лайӑхрах пӗлеҫҫӗ-тӗр. Йӑлтах куҫ умӗнче. Район центрне каймалла-и, Шупашкара ҫитсе килмелле-и, ҫул тунине куратӑнах. Йӗпреҫ районӗнче те ҫак проектпа пысӑк ӗҫе пуҫӑннӑ. Йӗпреҫ Березовка ҫулне 1985 ҫулта хута янӑ. Ун чухне вӑрман хушшинчи ялсенче пурӑнакансемшӗн ку мӗн тери пысӑк савӑнӑҫ пулни каламасӑрах паллӑ. Анчах 35 ҫул хушшинче ӑна пӗрре те тӗпрен юсаман. Каллех 40 ҫул каяллахи патне таврӑннӑнах туйӑнать теҫҫӗ йӗпреҫсем. Ҫул хӗррипе йывӑҫсемпе тӗмсем те хупӑрласа илме пуҫланӑ-мӗн. Кун пирки интернет уҫлӑхне те видеороликсем пӗрре мар вырнаҫтарнӑ. Ҫак ҫул чӑннипех те пирӗншӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир уже миҫе ҫул ҫак ҫулшӑн тӑрӑшатпӑр. Яланах хуть те мӗнле тӗл пулусам пулсассӑн та, ҫӳлти шайра та, хамӑр поселенинче ҫемек пуҫтарӑнсассӑн та яланах ҫак ыйтуна ҫӗклесе. Ҫак ыйтуна эпир ҫӳлти шая ҫитернӗ администраци главы республикине, Минстроя ҫырусам ҫырса, ал пустарса халӑхсенчен ҫавӑн пек ҫырусам, сопроводительный ҫырусам ҫырса. Нумай вӑхӑт ирттерни тахҫанах пуҫлани ҫак ӗҫе? Ой, тахҫанах. Ӑна уже 2008 ҫулсенчех пуль уже тахҫанах. Мӗншӗн тесен пин ҫул ҫак худа ҫула строить тунӑранпа йӗркеллӗ ремонт пулман, капитальный ремонт пулман пин пӗрре те. Строительство техники ку ҫул ҫинче пӗлтӗр ӗҫлеме пуҫланӑ. Чи малтанах Березовка ялӗ хушшинчине сарнӑ. Йӗпреҫрен Березовка ялне каякан ҫул 24 ҫухрӑм. Тымар, Огонек, Костер, Красная Заря ялӗсене ҫыхӑнтарать вӑл. Ҫула темиҫе тапхӑра пайланӑ. Халӗ строительсем Березовка енчен Йӗпреҫ еннелле килеҫҫӗ. Пӗлтӗр Березовка ялӗ витӗр выртакан пая юсанӑ. Кӑҫал тепӗр ҫичӗ ҫухрӑм ҫинче строительсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитес ҫул пӗрремӗш контрактпа палӑртнӑ 14 ҫухрӑма вӗҫлӗҫ. Тепӗр ҫул Йӗпреҫпе ҫыхӑнтаракан вунӑ ҫухрӑма юсама аукцион ирттерӗҫ. Ҫула Березовка енчен те тӑсӗҫ. Вӑл Пӑрачкав районӗнчи Кудеиха ҫулӗ ҫине, унтан вара Чулхула облаҫне тухӗ. Здесь часто гостим у родителей своих, дорогой пользуемся. Эпӗ халӗ ачапа килте ларнӑ май атте-анне патӗнче час-часах пулатӑп. Ҫулшӑн питӗ савӑнатпӑр. Пурте савӑнаҫҫӗ, питӗ кирлӗччӗ вӑл. Пирӗн чи пысӑк йывӑрлӑхчӗ. Березовкӑран Йӗпреҫе ҫити уйрӑмах япӑхчӗ. Автобуса кая юлсан таксисем 20 ҫухрӑма пин тенкӗпе те килме килӗшместчӗҫ. Машинӑна юсама хаклӑрах кайса ларать тетчӗҫ. Халь кунта эпир довольны-ха, строить тӑваҫ, тӑрӑшаҫ, рабочисем лайӑх. Пурне те ҫул кирлӗ. Питӗ ҫул кирлӗ. Эпир кушӑн тӑрӑшатпӑр. Кӑна пӗртак халӑхсем те тӑрӑшрӗҫ. Пӑрачкавпа ҫыхӑнтарни пире питӗ кирлӗ. Ма кирлӗ мар. Эпир унта пасара та ҫӳретпӗр, ҫынсемпе больницӑна ҫӳретпӗр, шкулсемпе те ҫыхӑнатпӑр. Ача сачӗсемпе те пире питӗ кирлӗ ҫак ҫул. Ҫак ҫула туса парсан. Анчах пирманче кунта Пӑрачкав Ибреҫрен те ҫывӑхрах. Пасара мӗне ҫӳреме. Ҫул пулмасассӑн шкул та хупӑнать, пурнӑҫ та пӗтет. Эпир кунта пурӑнатпӑр, пире ҫул питӗ кирлӗ. Эпир пирӗн аккуна Калинкӑра пирӗн атте-аннесем, эпир кунтисем ҫанта ӗҫлеме килес тесе килнӗ. Ҫулшӑн питӗ савӑнатпӑр эпир, туса пӗтерччӗр. Ҫӗн ҫул эпир питӗ савӑнатпӑр. Пиратсем килеҫҫӗ, машинисем ҫӗмӗрлеҫҫӗ. Ну, ҫуруна кӗтетпӗр. Ҫул пӗрех туса пӗтерччӗр тесе. Кунта халӗ кашни кунах 20-25 ҫын ӗҫлет. Вӗсен хушшинче таврари ялта пурӑнакансем те пур. 16 самосвал кун каҫа асфальт турттарать. Тӑхӑр техника ҫул ҫинчи ӗҫсене пурнӑҫлать. Ведутся укладка асфальтбетонной смеси верхнего слоя. Халӗ асфальт сийне хуратпӑр. Ӑна Шупашкарти заводранах кӳрсе килетпӗр. Халӗ ку енӗпе ҫирӗпрех йӗрке. Пахалӑх пысӑк пулмалла. Ҫавӑнпа хамӑр компаниех асфальт завочӗ хута янӑ. Кӑҫал асфальтӑн пӗрремӗш сийне 5 ҫухрӑм хунӑ. Ҫиелтине тепӗр 3 ҫухрӑм ҫурӑ. Техника иртен-ҫӳрен машинӑсене чӑрмантарать паллах. Анчах ытларах чухне чарӑнса строительсене тав тӑваҫҫӗ-мӗн. Ял ҫыннисене ҫула лаптӑкӑн-лаптӑкӑн туни темиҫе ҫула тӑсса яни ҫеҫ канӑҫсӑрлантарать. Кӑҫал палӑртнӑ лаптӑка строительсем пӗр эрнере вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Тепӗр хут кунта ҫитес ҫулла таврӑнӗҫ вӗсем. Ҫула сарса пӗтерсен вара кунта «Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем» наци проекчӗн хашакӗнчи тепӗр регион проекчӗ пурнӑҫланӗ. Вӑл «Ҫул-йӗр хуҫалӑхӗнчи аталану майӗсем» ятлӑ. Унпа килӗшӳллӗн хуласенче ҫул ҫӳреве хӑй тӗллӗн йӗркелекен тытӑм хута яма палӑртнӑ. Урӑхла каласан, компьютер тытӑмӗ светофорсене машинӑсен юхӑмне кура ӗҫлеттерӗ. Ҫакӑ ҫул ҫинчи пӑкӑсен шутне чакарма пулӑшӗ. Камерӑсем вырнаҫтарасси те ку проектӑн пӗр пайӗ. Паян республикӑра 372 камера ӗҫлет. Статистика вӗсем пур ҫӗрте аварисен шучӗ чакнине ҫирӗплетет. 24-мӗш ҫулччен кашни ҫулах 27-шер камера туянма палӑртнӑ. Ҫапла майпа 2025-мӗш ҫулта вӗсен шучӗ 500-тен те иртмелле. Аварисене чакарас тӗллевпе вара хӑрушсӑр тата пахалӑхлӑ автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗн хашакӗнче тепӗр регион проекчӗ ӗҫлет. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗ ятлӑ вӑл. Мӗнле кӑтартусем патне ҫитме палӑртнӑ-ха ҫак регион проектӗнче? Чи малтанах хӑрушӑ аварисен шутне чакармалла. Эппин, ҫул ҫинче вилекенсем сахалрах пулма тивӗҫ. Кӑҫал ҫак кӑтарту 100 000 ҫын пуҫне 10,92 ҫӗрмӗш ҫын пулмалла. Кӑтартӑва иртнӗ ҫулсенчи хисепсене шута илсе палӑртнӑ. 3 ҫул каялла вӑл 13-пе танлашнӑ. 24-мӗш ҫулхи кӑтартусемпе, аса илтеретӗп, наци проекчӗсем шӑпах 5 ҫул ӗҫлеҫҫӗ, кӑтарту 2 хут ытла чакса 4 ҫын патне ҫитмелле. Ҫак хисепсем патне ҫитес тесен вара тӗрлӗ ӗҫ тумалла паллах. Вӑл шутра ачасене ҫул ҫӳрев правилисене вӗрентме, ҫак тӗллевпе тӗрлӗ оборудовани туянма пӑхса хунӑ. Вӗсен пӗлӗвне тӗрӗслеме тӗрлӗ конкурссем ирттерӗҫ, ҫутӑсене тавӑракан хатӗрсемпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Шупашкарти 206-мӗш ача садӗнче ку проект туллин ӗҫлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Кунта темиҫе ҫул каяллах автохула хута янӑ. Вы водители двухколесного транспорта, велосипеда, когда вы катаетесь на велосипеде. Запомнили? Ачасем вӑйӑ мелӗпе ҫул ҫӳрев правилисене хӑнӑхаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе ҫул ҫӳрев инспекторӗсем килни пысӑк савӑнӑҫ ачасемшӗн. Степа пиччене вӗсем уйрӑмах тимлӗ итлеҫҫӗ. Ҫул ҫине тухас умӗн хӑш еннелле пӑхмалла? Самокат транспорт шутланать е ҫук? Вун-вун ыйту хуравне уҫӑмлатаҫҫӗ тӗл пулура. Ҫак автохула пирӗн хула администраци тӑрӑшнипе, пулӑшнипе ҫулталӑк тӑрӑшшӗпех ӗҫлет. Ҫуллахи вӑхӑтра вӑл пирӗн урамра, ачасем урамра тӗрлӗ конкурссем, викторинӑсем ирттеретпӗр ачасемпелен. А хӗллехи вӑхӑтра эпир ӑна садик зданине шала куҫаратпӑр. Малашне ачасен пысӑк тивӗҫ, вӗсен ашшӗ-амӑшне те ҫул ҫинчи правилӑсене аса илтерсе тӑмалла. Ҫакӑн йышши автохуласем республикӑри 49 вӗрентӳ учрежденийӗнче пур. Анчах вӗсемпе ытти ача сачӗсемпе шкулсем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫак пирӗн автохулана Кӑнтӑр поселокӗнчи ытти садиксем те килеҫҫӗ. Ытти садик ачисем те пирӗнпе конкурссене хутшӑнаҫҫӗ, викторинӑсем ирттереҫҫӗ. Автохула питӗ ача садӗнче кирлӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн ачасем ҫак автохулара хӑйсене ҫул ҫинче мӗнле тытмаллине хӑнӑхаҫҫӗ, паллӑсене вӗренеҫҫӗ, ҫирӗп пӗлӳ илеҫҫӗ, ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Ӑҫта чарӑнса тӑмалла, ӑҫта ҫул урлӑ каҫмалла, вӗсене вӗсем хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Ҫитес ҫултан вара хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗн тепӗр пайӗ Чӑваш Республикинче ӗҫлесе каяс шанӑҫ пур. Чӑваш Ен кӗперсемпе каҫӑсене юсамалли программӑн пилотлӑ регионӗсен йышне кӗресшӗн. Халӗ тӑватӑ кӗперпе каҫӑ юсама проект хатӗрлеҫҫӗ. Эппин, республикӑра ҫул-йӗр тытӑмӗ тӗпрен улшӑнас шанӑҫ пур.